chatha kummawa kuno. Mbukirani ndi chionetsero cha zamalonda cha chinamba 35 kuno ku Malawi. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, next on the program is a statement. And this statement is coming from Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, who is the Minister of Trade and Industry. After making his statement, he's also doing the honors of inviting you, Your Excellency, to address us and to officially open the trade fair today here in Blantyre. And thereafter, Your Excellency, you are awarding best exhibitors. Best exhibitors, there are about 6 of them in these 6 categories that we have. We have a best exhibitor, manufacturer, service provider, exporter, SME, international, and of course the best overall exhibitor. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Achakwera. Your Honor, the Vice President of the Republic of Malawi, Right Honorable Dr. Michael Usi. The Speaker of the National Assembly, Honorable Catherine Kotani Hara. Honorable Ministers present here, Honorable Kunkuyu, Honorable Abidamia, Honorable Owen Chomanika, Dr. Jessica Bwira, and also Liana Chapota Mundhari. Members of Parliament present here, the Mozambican Ambassador to Malawi, the High Commissioner of the Republic of Tanzania in Malawi, the Secretary to the Office of the President Cabinet, Ms. Colleen Zamba, the STI, Ms. Christina Zakeo, and all government officials present here, the Provincial Governor of Zambezia in Mozambique, Mr. Pio Augusto Matos. We are happy that you are here this morning. Member of Parliament for Blantyre City Center, Mr. Chibiro Mpinganjira, the Mayor of Blantyre City Assembly and all councillors present here, managing directors and business captains here present, members of the media, Senior Chief Kapeni, and all traditional leaders present here, Honorable Peter Simbi, the Regional Chairman for MCP Southern Region, and all political leaders present in this place, ladies and gentlemen. I don't say all protocols observed, but I think I've observed all the protocols. Your Excellency, choyamba mundilole nditokoze kuti munavomereza kukhala nafe pano lero lino. Ndipo lero lino mukusekulira 35th Malawi International Trade Fair. Kupezeka kwanu pamalo pano, President, is a true testament to your unwavering commitment to the economic transformation of our country. Komanso nditokoze MCCI for their stateship partnership ndi Unduna wathu popanga mwambo uno lero lino. Komanso pokhala kuti iwo ndi platform imene ma investors ndi anthu amene afuna ma business apezerepo mpata ndi mwayi. Your Excellency, ladies and gentlemen, ntchito yanga lero lino ndikuwauza President kuti akuyankhuleni, koma pali zinthu zingapo ziwiri zokha zimene ndifuna kuti ndiziunikire, zimene I can say kuti they are untold stories, zimene anthu sakudziwa kunjaku kuti bomali likupanga zotani. Chaka chino, Your Excellency, tili ndi ochita malonda 49 more than last year. Chaka chatha anaipa 142, chaka chino 191, 35% increase. Your Excellency, ladies and gentlemen, with this 35% increase in the number of exhibitors this morning, you must have hope, Your Excellency, that your government's goal of attaining a self-reliant, inclusive,
and industrialized upper middle income economy by the year 2033 is achievable. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera lero lino pano kukusonyeza kuti ochita malonda a presidenti ali ndi chikhulupiriro musogoleri wanu umene umasimikizira a private sector kuti iwowo ndi injini yopititsa chitukuko komanso economy ya Malawi patsogolo. Kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano, Your Excellency, pamene mavuto a malonda akunka nachulukira, kukusonyeza kuti Amalawi ali pano akuchita malonda lero lino akuona kuti mavuto amenewa akhale mwayi ochitira malonda. They are turning these challenges into opportunities, hence their presence this morning. Ndikunena kuti kuchuluka kwa anthu ochita malonda amene abwera pano makamaka 49 apa mwambawo is a testament to the conducive environment that this government has put in place to spur industrialization, although we have some challenges. Kuchuluka kwa anthu amene abwera pano ochita malonda amayi ndi abambo pamene Malawi akumananso phinja zambiri kukusonyeza kuti Amalawi, they are a resilient nation amene afuna agwire ntchito kutukula economy yawo kuti economy ipite patsogolo komanso chitukuko chipite patsogolo. With all this, Your Excellency, zimene maona lero mafakitole ambirimbiri opanga nsapato, opanga sola, opanga zambiri, Your Excellency, the future for Malawi cannot be brighter than this. Tsogolo lowala la Malawi silingapo pamenepa, Your Excellency. Can I get an amen? Your Excellency, Ndigambebo into 5, the untold story achiwiri yazomebo malano likupanga choyamba industrial growth, kukulisa mafakitole kuti mafakitole Malawi muno achuluke. Maona makampani, Your Excellency, lero lino achi Malawi ena ali apo opanga mkaka wa pauda wa ufa. Kampani yoyamba Malawi muno akupanga munthu wakuda. Izizi zikuchitika musogoleri wanu. Ndipo chileso chimene unduna wathu posogoleri wanu unakhazikisa chikuthandizira kuti makampani amenewa akule apite chitsogolo. Akulemba anthu ntchito ochuluka Amalawi anzathu kuti apeze mwayi wa ntchito asamale mabanja awo. Chachiwiri, special economic zones, tindi malo kumagwero Lilongwe, Dunduzu kunzuzu, Chigumula uno Branta ndi Matindi, kumene tuziwa kuti these zones will catalyze industrial activity komanso enhance technology transfer. China President, the agro processing and value addition. Maona panopa anthu opanga zokuma majuisi, komanso opanga uchi, mkaka, nsapato, zikopa zaku Liwonde kandi ku Lilongwe anthu akuzigwira kuti apange nsapato. A Vice President akudusa paja kuti andiyima kamapita ndigule nsapato pano. Ndi wagwira pakhoso. A Vice President, nsapato imuvule ndigule manager nditu muvale lero nditu. Komanso through SME order, Your Excellency, tikulimbikisa kuti ma ministries ni ma departments nduna muli pano, please jonde mukhale chombeti ma ministries imwe. Mukhale mkaka wa machi wali apo. Satiso nido yayo zakunjazi yayi. Yesese. As Speaker ku Parliament kuti mamati kumene kuja tione chombe kumene kuja. Kandi kukutengo banki ya governor muli pano. Kukhale chombe ti kumeneko hane wakwitu kitchen akhale kumeneko. Your Excellency, tukambaso za local economic empowerment under the Business Licensing Act.
mwezi wa mawa your excellency mmene mnatiuzira muja ma business ena tilesa kuti awawa mwasire ya Malawi nanga zona kaunjika ma second hand tires tisiri anthu ena nanga tikunena kuti munduna wanu your excellency monga mmene mnatiuzira muja tipanga kufuna kwanu. Komanso your excellency ngati unduna wanu tikupanga zotheka kuti ndi anzathu amayiko ena tikwanilise ma bilateral and regional integration kuti Malawi ikhale pamodzi ndi mayiko ena onse popanga za malonda. Chifukwa chake mwezi wa mawa your excellency musegulira one stop border post kudedza ndi kumwanza kuti malonda pakati pa Malawi ndi Mozambique, Tanzania ndi Zambia aziyenda bwinobwino. Wiki yathayi your excellency mnandiloleza kuti ndipite ku London kumene ndimapanga public lecture ku University of Cambridge ndipo amakamba za ma borders. Ndenanena kuti ife ku Malawi a president yathu amati awawa si ma border iyayi. Mukapanga kuti border ngati kuti mukuletsa awawa ndi ma bridge opangira malonda. So we don't look at borders as hindrances to business, but as bridges to enhance trade between countries. Komanso lolemba lomweli sabato yomwe ino your excellency mwatiloleza tapanga launch national single window system. Mulandisanga khala nduna ya malonda siku loyamba mu office ntchito yoyamba inali kusayinira ma import and export permit 67 kumango sayinira naita na PS kodi bwanji ndoti mu office muno ndiko kusayina ma permit okha. Why can't we digitize these things? Akuti ya ntchito ili katikati yopanga zimenezi. Ndipo lolembali tapanga launch moti lolemba lomwelo achipiku ndi kampani yanji ka manager anapanga apply for my permit pompo 2 minutes yatuluka. Ntchito imene matenga 1 month 2 months taichepesa ndi panopa ndi 10 minutes. Ndiye kuti anthu ochita malonda amene azipanga export katundu komanso import katundu sazivuti. Mukumva umeneko pepani kai mlosempata timvanepo eti ndiye kuti panopa ochita malonda malo momwe agubira ku ofesi kwathu zasiya mapepala ndikumafunsafunsa kuti alipo a director alipo a PS alipo a nduna asiya azipanga apply permit yawo kunyumba kwawo online ndipo izituluka online ndi QR code imene panga scan pa border ngakhale za customs za clearance azipangira pomwepo. Ntchito imene 2 months a president panopa less than 10 months as long as you know how to use a computer. Izizi zikuchitika pansi posogoleri wanu. A president pakali pano ndifuna kuti muone anthu makategories 5 amene achita bwino ulendo uno ndipo mukapasa mphatso zimenezi tikupemphani kuti muyankhule anthu anu asonkhana pano. Pakali panopa titana anthu angapo amene achita bwino pa trade fair imeneyi kuti ndithu muwapase mphatso zawo. Days and engineer Dr. Piri, please, let's work together on this one. Amene ndithu ndi nduna amene Asidiko please kana kufupi asidiko ndithu mlanthire mphatso yanu your award. Sidiko please, thank you.
Achiwiri in the best exhibitor, service provider, NASFAM. NASFAM, please come forward. NASFAM. I can see Dr. Betty Nyamunyamu and her team. Mugumva kwa NASFAM anawimba kuti mpunga wa NASFAM koma kwambiri. Number 3, best exhibitor exporter, Lipri Malawi Limited. Please, Lipri, come forward. Number 4, best exhibitor, SME, Integral. Please come forward.